Di video kali ini, aku akan ngasih tahu kalian bagaimana cara mengedit foto efek sunblinds ala-ala selebgram tanpa harus mendownload efek sunblindsnya dari Google. Jadi kalian hanya harus memiliki satu aplikasi, yaitu Prepwell. Jadi di sana nanti kalian hanya memasang efek tersebut ke dalam foto kalian tanpa harus mengatur preset. Sebelum ke tutorialnya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Kita lanjut. Nah, kita buka aplikasi Prepwell seperti biasa. Kita klik. Setelah kita klik, akan tampil tanda tambah seperti ini. By the way, ini adalah hasil foto aku. Jadi, foto vintage dan foto kepingpingan gitu. Kalian bisa cek di video sebelumnya, di sana aku udah bikin tutorialnya. Nah, kita lanjut aja. Kita harus tambahin foto dengan cara mengklik tanda tambah. Kita klik. Selanjutnya kita pilih foto di sebelah kiri atas ada album, kita klik. Nah, setelah kita klik, kita pilih foto yang akan kita edit. Sebaiknya foto yang kita edit itu adalah foto yang belakangnya kosong atau belakangnya tidak terlalu rame. Kita akan pilih beberapa foto. Saya akan pilih foto yang ini. Seperti biasa, kita atur dulu perbandingannya, atur dulu ukurannya. Di sini ada 9:16, 4:5, 1:1. Kita akan memilih yang 1:1. Nah, setelah itu kita atur. Setelah kita atur, kita checklist. Kita tunggu sebentar. Nah, setelah itu kita akan masukkan efek sunblindsnya. Nah, di sini ada namanya golden hour. Kita klik dan fotonya akan langsung seperti ini. Kita nggak perlu mengatur preset. Atau kita bisa menyesuaikan sunblindsnya sesuai dengan keinginan kita. Caranya di sebelah kanan. Nah, ada pengaturan efek di sini. Kita akan pilih di antaranya, di sini ada nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6, nomor 7. Nah, jadi teman-teman bisa menyesuaikan efek yang teman-teman mau. Jadi tinggal klik nomornya. Seperti ini. Kita akan pakai golden hour nomor 1. Sebetulnya sampai sini teman-teman fotonya udah jadi, udah keren, dan ini sunblindsnya emang bener-bener pas banget. Tapi jika teman-teman mau sunblindsnya lebih keluar atau sunblindsnya mau dikurangin, bisa banget kita atur di sebelah kiri. Nah, kita klik. Kita bisa kurangi dengan cara menggesernya menjadi min. Jadi sunblindsnya lebih pudar warnanya. Sedangkan jika ke sebelah kanan, sunblindsnya akan lebih mencolok warnanya. Kita bisa atur-atur sesuai dengan keinginan kita. Ini dia efek sunblinds hanya menggunakan satu aplikasi. Teman-teman gak usah ribet atur preset, ini udah jadi, kita save. Langsung kita simpan. Dan sudah tersimpan, kita checklist. Semoga bermanfaat, selamat mencoba.